Non nobis, Domine, non nobis, sed nomini tuo da gloriam, propter misericordiam tuam et fidelitatem tuam. Quare dicant gentes: Ubinam est Deus eorum? Deus autem noster in caelo est. Omnia quaecumque voluit fecit. Idola eorum argentum et aurum, opus manuum hominum. Os habent, et non loquentur, oculos habent, et non videbunt, aures habent, et non audient, nares habent, et non odorabunt, manus habent, et non palpabunt, pedes habent, et non ambulabunt, non clamabunt in gutture suo. Non dico non loquuntur, sed non loquentur. Simili modo non dico non vident, sed non videbunt in illo tempore. Non dico non audiunt, sed quoque non audient in quoquo tempore in toto futuro. Et non dico non odorant, sed non odorabunt numquam. Aeque non dico non palpant, quia verum est non palpant, sed non palpabunt, si clamas ad eos in futuro. Neque dico non ambulant, sed non ambulabunt, et non clamant, sed non clamabunt. Similes illis erunt qui faciunt ea, et omnes qui confidunt in eis. Domus Israel confidunt in Domino, adiutor eorum et protector eorum est. Domus Aaron confidunt in Domino, adiutor eorum et protector eorum est. Qui timent Dominum confidunt in Domino, adiutor eorum et protector eorum est. Dominus memor fuit nostri, et benedicet nobis, benedicet domui Israel, benedicet domui Aaron, benedicet iis qui timent Dominum, tam pusillis quam maioribus. Dominus multiplicabit vos, vos et filios vestros. Benedicti vos a Domino, qui fecit caelum et terram. Caelum est caelum Domini, terram autem dedit filiis hominum. Non mortui laudabunt te, Domine, neque omnes qui descendunt in infernum. Sed nos, qui vivimus, benedicimus Domino, ex hoc, nunc et usque in saeculum. Alleluia. Ego benedico Domino nunc et benedicam Domino semper. Amen. Nobis, Domine, Domine.